Bismillahi rahmani rahim. A ko, ŋa sooroo foloo Mansa Tallaa too la, duniyaa neemoo tiyo, aniŋ alkiyaama neemoo tiyo, waraŋ neema kerekereriŋo tiyo, aniŋ neema bulaŋ kenkendiŋo tiyo. A ko ɲiŋ mu Suuratu Nuur le ti, Madina sooroo le mu a ti, a la aayoolu aaya 64, a jiita Suuratu Hasri koolaa. A ko suuratun, bi maanaa tafsirilaa ko ɲiŋ sooroo, sooroo le mu, anzalnaha, ŋa a jindi, wa faradnaha, ŋa a farayandi, bi maanaa ŋa farloolu fo sooroo ɲiŋ kono. Wa anzalna fiha, ŋa jindiroo ke sooroo ɲiŋ kono, ayatin bayyinat, aayoolu la mennu be koyiriŋ, aniŋ daliiloolu mennu be koyiriŋ, la'allakum, a doo be a to, tadhakkaruna, fo ali si kawandi, ali ye miira. Azzaniyatu, jeenelaa musoo, wazzani, aniŋ jeenelaa kee, fajlidu kulla wahidin, ali si wolu kiliŋ kiliŋ, ali si a busa, minhuma, ka bo i moo fuloo kono, mi'ata jalda, busaɲaadaa 100, ali si wo ke a la. Ali si a busa, busaɲaadaa 100, hadiisoo wo le mu farloo ti. Komeŋ, jeenelaa mu fula le ti. Fo a be ke la moo le ti meŋ futuuta baŋ, waraŋ moo ti meŋ maŋ futuu. Niŋ a tara moo le meŋ ye a loŋ ko a futuuta, anduŋ a niŋ kewo kafuta hani siiɲaa kiliŋ, saayiŋ niŋ a ye jeenoo ke doroŋ, i ɲanta wo kurrabuŋ na. I ɲanta wo kurrabuŋ na. Wo daliiloo, kewo meŋ ye a loŋ ko a la musoo ye jeenoo ke, aniŋ kambaanoo doo, saayiŋ a la wo kambaanoo be dookuwo la a ye, wo niŋ a la musoo ye jeenoo ke. Saayiŋ, i ye wo kumoo fo kambaanoo faamaa ye, a naata a nooma, a ko a ye ko m batu ŋa beeyaŋ 100 dii i la puru i ye yamfa n diŋo ye, a ko a ye ko hani. Saayiŋ i naata sonka, i taata kiilaa baa kaŋ, kabiriŋ i ye i la kumoo senkaŋ kendiŋo, ate hakkiloo diyaa baata le. A ko kiilaa ye ko, m batu foloo i ye diyaamu, kiilaa ko a ye diyaamu. A ko a ye ko n diŋo de, a be dookuwo la ɲiŋ kendiŋo yaa le, a niŋ a la musoo ye jeenoo ke. A ko a ye ko, ŋa lonnaalu ɲininkaa, i ko n diŋo ɲiŋ, busaɲaadaa 100 wo le be a kaŋ, aniŋ ka a bayi bankoo kaŋ sanji kiliŋ. A ko a ye ko, n naata n ko m be n na diŋo ɲiŋ kumakaa la a ye beeyaŋ 100 la, bari a maŋ soŋ. Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallama, a ko a ye ko, i la beeyaŋolu mennu i ye a dii la, m be wolu murundi la i kaŋ. A ko a ye wo koolaa, i diŋo i be a busa la busaɲaadaa 100, i ye a bayi bankoo kaŋ sanji kiliŋ. A ko Anis, a ko a ye ko i ye soori ɲiŋ kewo la musoo yaa, i ye a ɲininkaa, niŋ a ye a tara a ye a sabatindi ko a niŋ ɲiŋ dindiŋo ye jeenoo ke le, a ko a ye ko ali ye a kurrabuŋ a ye faa. Saayiŋ a juubee, ate maŋ beeyaŋ 100 muta, wo koolaa i ye a la musoo kurrabuŋ i ye a faa. A foota musoo la, a foota beeyaŋo. I ye a je. So wo ka a yitandi ko niŋ moo a taata a futuuta niŋ a ye jeenoo ke, i ɲanta i ye a kurrabuŋ. A sabatita hadiisoo to, Umar bin Khattab la hadiisoo, a ko, inna Allaha anzala ala Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. A ko Ala de a ye Alkuraane baa jindi kiilaa baa kaŋ. Wa kana fima anzala alayhi, a tarata a ye mennu jindi a kaŋ, ayatur rajm, rajmoo kiitiyo. A ko farajama Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, kiilaa ye kurrabuŋo ke, wa rajamna ba'dahu, ntolu fanaŋ ye kurrabuŋo ke kiilaa koolaa. A ko n silanta, niŋ a janfata moolu la, moolu kana a fo ko n maŋ rajmoo aayoo tara Alkuraanoo kono. N silanta wo la. Haa. A sabatita hadiisoolu to, mennu ye a sabatindi ko a tarata Alkuraanoo kono, as-sayyibu was-sayyibatu iza zanaya farjumuhuma albatta. I ko keebaa kewo aniŋ keebaa musoo, bi maanaa mennu ye a loŋ i nana futuu, niŋ i ye jeenoo ke, ali i fuloo kurrabuŋ. A tarata Alkuraanoo kono Suuratu Nuur, i ko tarata i ka a karaŋ bari aayoo ɲiŋ nasakhi le. Bari a la kiitiyo be jee. I ye a loŋ nasikoo mu talaa daa le ti. I ka aaya doo buruka a la karanɲaa, a la kiitiyo ka tu jee. Ɲiŋ be wo le kono. Aaya doo be jee, i ka a buruka a la kiitiyo, bari kumakaŋ ka tara jee. Aaya doo be jee, i ka a buruka, kiitiyo niŋ aayoo be jee. Bari ɲiŋ be kiitiyo, nasikoolu le kono meŋ ye a loŋ ko, i ye a la karaŋo le buruka, bari a la kiitiyo ɲiŋ hani bii wo be taamariŋ. Saayiŋ ɲiŋ mu jene laa ti meŋ ye a loŋ a futuuta. Meŋ maŋ futuu, aaya doo naata Alkuraanoo kono, Ala ko, واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا. Ala ko, musoolu mennu ye a loŋ ko i ka kuu kuruŋo samba naa ali la musoolu kono, ali seede naani londi i la. Niŋ wo seede naanoolu sotota, ali ye i maabo buŋ kono, hani fo Ala ye siloo ke i la waraŋ i ye i faa. I ko foloo, ɲiŋ mu moo le ti meŋ ye a loŋ a maŋ futuu, wo la kiitiyo mu ɲiŋ ti. Wo le ye a tinna ɲiŋ aaya doo kabiriŋ a naata doroŋ, a sabata hadiisoo to, kiilaa ko صلى الله عليه وسلم، قد جعل الله لهن سبيلا. Saayiŋ Ala ye siloo ke i la. Wo le mu ka i busa, busaɲaa daa 100. Niŋ i ye i busa busaɲaa daa 100, hadiisoo ye ɲiŋ lafaa jee ko, i si i bayi bankoo kaŋ sanji kiliŋ. I si i bayi bankoo kaŋ sanji kiliŋ, wo le mu taqrib. Bari Abu Hanifa, ate ko, wo kiitiyo pour ka i bayi bankoo kaŋ sanji kiliŋ, wo maŋ ke ko kiitiyo ti meŋ ye a loŋ wo le ɲanta ke la doroŋ, bari wo tuta kiitiilaa le bulu meŋ be kiitii la. Komeŋ mansakee waraŋ, seefoo waraŋ, kaadi, niŋ a ye a je ko i si a bayi noo bankoo kaŋ, i si a bayi. Wo le mu, a be meŋ na jaŋ, wo le mu musoo ti, a maŋ ke kewo. Musoo. A ko niŋ kaadi ye a je ko a ɲanta bayi la bankoo kaŋ, i si a bayi. Bari niŋ a tara a maŋ wo je, i te a bayi la. Saayiŋ, ɲiŋ a ko ali ye i busa busaɲaa daa 100. فاجلدوهم, a ko, الزانية, jeenelaa kee, والزاني, aniŋ jeenelaa musoo, الزانية, jeenelaa musoo, والزاني, aniŋ jeenelaa kewo. فاجلدوا كل واحد, ali busaroo ke kiliŋ wo kiliŋ na, منهما, ka bo itolu fuloo kono, مائة جلدة, busaɲaa daa 100. ولا تأخذكم بهما رأفة, balafaa kana ali muta jee de, في دين الله, Ala la diinoo to. Jaŋ lonnaa doolu ko, balafaa kana ali muta jee Ala la diinoo to, wo le mu, balafaa kana ali muta fo ali maŋ Ala la naanee londi a kaŋ. A maŋ ke ko niŋ ali be ali bala, ali bala te faa la a ye. Bari a ka meŋ fo, wo le mu balafaa kana ali muta fo ali maŋ Ala la naanee taa ka a londi. Kaatu Ala la naanee pour ka wo tu jee, wo jawuyaa baata le. Kiilaa ye a fo صلى الله عليه وسلم, a ko, pour ka Ala la naanee taa ka a londi bankoo kaŋ, wo le fisayaata sanji 40 sanjiyo be ke. Wo le fisayaata. Pour ka Ala la naanee taa ka a londi. إن كنتم, sarti niŋ ali be ke la, تؤمنون بالله, ali be liimaaneyaa la Ala la, واليوم الآخر, aniŋ alkiyaama loo luŋ, wo le mu wulindiroo, ka a fo ko moolu be wuli la kaburoo kono. وليشهد, ali si seedeyandiroo ke, عذابهما, i fuloo la mantooroo la, ali be busaroo meŋ ke la i la, ali si seedeyandiroo ke a la, طائفة من المؤمنين. Jamaa la ka bo muuminoolu kono. Doolu ko saba, doolu ko naani, doolu ko, kontoo meŋ ka jee doroŋ seedeyaa, wo le mu moo naani. الزاني, jeenelaa kee, لا ينكح, a buka futuu, إلا زانية, fo jeenelaa musoo, a ka wo le futuu, أو مشركة, waraŋ fulankafu musoo. والزانية, jeenelaa musoo fanaŋ, لا ينكحها, moo buka a futuu, إلا زان, fo jeenelaa kee, أو مشرك, waraŋ fulankafu moo. Ɲiŋ aayoo, i ye a tafsir, tafsir fula. Doolu ko, لا ينكح jaŋ, wo le mu ko, moo buka jeene, bi maanaa niŋ moo buka kafu, إلا زانية, fo jeenelaa musoo. Bari jeenelaa kee dammaa te jeenoo ke noo. Saayiŋ meŋ ka jeenoo ke, wo le mu jeenelaa musoo ti. Jaŋ, a la maksuudu ziwaaj jaŋ, wo le mu ka kafu a ma. Wo le mu fulankafu moo. Anduŋ jeenelaa musoo fanaŋ, a dammaa te jeenoo ke la fo a niŋ jeenelaa kewo. Meŋ ye a loŋ, a niŋ wo le be jeenoo ke la. A ko, wo le musirikoo, fulankafumoo, wa hurrima dhalika, wo haraamuyaata le puru ka jeenelaa kee, a ye jeenelaa musoo laaɲooyaa, waraŋ jeenelaa kee ye jeenelaa musoo laaɲooyaa, alal mu'minina, liimaaneyaa moolu kaŋ. Doolu ko hani, a be nikaaha meŋ na jaŋ, nikaaha as-sahih al-haqiqa, a be wo le la jaŋ. Wo lemu ko jeenelaa kee, moo buka a futuu fo, jeenelaa musoo, moo buka a futuu fo jeenelaa kee. Aduŋ jeenelaa kee fanaŋ, moo buka a futuu fo jeenelaa musoo. Wo la daliiloo, Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, la yankih az-zaniyatul mujallad, bi maana, jeenelaa kee meŋ ye a loŋ, i ye a busa le, busoo la, jeenoo busoo la, a buka moo futuu fo a ɲoŋ jeenelaa musoo meŋ ye a busa. Wo ye a yitandi ko, moo meŋ, moo kendoo le mu a ti, ate ye a faŋ muta le, a buka jeenoo ke, wo maŋ ɲaŋ na jeenelaa futuu. I ye a je. A ko, anduŋ jeenelaa musoo fanaŋ, moo buka a futuu, musoo meŋ ye a loŋ a ye jeenoo ke fo i ye a lipa jeenoo la, a maŋ ɲaŋ na futuu la fo kee meŋ ye jeenoo ke i ye a lipa. Doolu ye a fasari wo le ɲaama. Saayiŋ, wo to niŋ wo fo, hurrima dhalika, bi maana puru ka jeenelaa musoo taa ka a futuu, wo haraamuta le alal mu'minina, mu'minoolu kaŋ. Mu'minoolu kaŋ. Imam Ahmad, ate ko, a te daa la puru jeenelaa kee, a ye futuu moo ye meŋ ye a loŋ ko, a maarii, a ye musoo futuu meŋ ye a loŋ musoo buka jeenoo ke, a faŋ muta le. Anduŋ a te daa la jeenelaa musoo meŋ ye a loŋ a ka jeenoo ke, kewo ye a futuu meŋ ye a loŋ a faŋ muta, a buka jeenoo ke. A ko fo niŋ a tuubita, fo niŋ a tuubita. Niŋ a tuubita, a si ke noo. Niŋ a maŋ tuubi, wo te ke noo. Wa hurrima dhalika, wo haraamuyaata le alal mu'minin, mu'minoolu kaŋ. A ko, wo koolaa a naata je, ɲiŋ jiita fuwaaroolu le mennu ye a loŋ i bayimbayinta, i ka futuuroo ke musirikiinoolu la mennu ye a loŋ ko jeenelaa musoolu lelu mu i ti. Wolu mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko, naafulutiyolu lelu mu i ti puru i si dapansoo ke i ma. I naata naa a haraamuyandi. Doolu ko a la haraamuyoo, a be kerekereriŋ wolu le la. Doolu ko hani moolu bee lemu, wo koolaa, doolu ko aayoo ɲiŋ, a nasikita le, doolu ye wo le fo. Doolu ko ɲiŋ aayoo, aayoo le mu a ti meŋ ye a loŋ a ka yitandiroo ke meŋ na, wo le mu jeenelaa te futuu la moo ye meŋ ye a loŋ a buka jeenoo ke. Anduŋ jeenelaa kee te moo futuu la, musoo meŋ ye a loŋ ko a buka jeenoo ke, i te wo futundi noo la kee la meŋ ye jeenoo ke. Aduŋ musoo meŋ fanaŋ a ye jeenoo ke, moo te a futuu la fo a ɲoŋ jeenelaa, bari meŋ maŋ ke jeenelaa ti, wo te a futuu la noo. Wo koolaa aayoo ɲiŋ naata nasiki, a nasikita aaya jumaa la, wo le mu, ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum. Saayiŋ jaŋ, Ala ye muumeeroo ke, a ko ali ye musu kenseŋolu futuu ali kono. Saayiŋ wo ye a yitandi ko meŋ ka jeenoo ke, meŋ buka jeenoo ke, i bee daa be jee le, doolu ye a fasari wo le la. Bari ko Imam Ahmad ye a fo ɲaameŋ, i ye ɲiŋ sarti je, niŋ a be a futuu la fanaŋ a si tuubi. A ye tuubi, a ye bo jeenoo kono. Wo koolaa a si naa a futuu. Walladina, moolu mennu ye a loŋ ko, yarmuna al-muhsanat. A ko meŋ, a ko moolu mennu ye a loŋ ko, i ka tuumiroo ke muhsanat. Musoolu la mennu ye a loŋ ko fansansannaa musoolu le mu i ti, i buka jeenoo ke, i ka i tuumi, summa koolaa lam ya'tu bi arba'ati shuhada. I buka naa seede naani samba naŋ, meŋ ye yitandiroo ke wolu la jeenoo la, fajliduhum. Mennu ye i tuumi, ali si i busa 80 jalda, busaɲaa daa 80 la. Wala taqbalu lahum shahada, ali kana soŋ i la seedeyaa wo. Niŋ i ye seedeyaa samba naŋ, ali kana soŋ a la. Abadan bulay. Wa ulaika, wo moolu de, humul fasiqun, wolu le mu faasikoolu ti. Kaatu i ye ɲiŋ meŋ samba naŋ junube baa le mu. Moo meŋ ye a loŋ a maŋ jeenoo ke, i ka wo tuumi. Wo le ye a tinna misilimoolu ɲanta i ye i hakkiloo tu. Niŋ i maŋ seedeyaa moo la, kana a tuumi, ka a je doroŋ ŋa kewolu le je ka duŋ a kaŋ, i ka a fo kaari mu jeenelaa ti, kaari mu ɲiŋ ti, i maŋ seedeyaa. Junube baa le be jee. Ala ko, a ko ɲaadi, walladina, moolu mennu ye a loŋ ko yarmuna al-muhsanat, i ka fansansannaa musoolu, i ka i tuumi, ka a fo ko wolu mu jeenelaalu le ti, summa koolaa lam ya'tu bi arba'ati shuhada. I buka naa seede naani samba naŋ meŋ ye yitandiroo ke, ka a fo ko i ye wolu je le i be jeenoo la, fajliduhum. Ala ko ali si i busa, wo mennu ye i tuumi, ali i busa, 80 jalda, busaɲaadaa 80. Wala taqbalu lahum shahada, ali kana soŋ i la seedeyaa. A juubee, moolu mennu ka moolu tuumi jee noo la, a maŋ ke tooɲaa kaŋ ti, Ala ye kuluuri saba, a ye wo le samba naŋ. Foloo foloo, i ye i busa busaɲaadaa 80. Fulanjaŋo, ali kana soŋ i la seedeyaa la muk abadan. Sabanjaŋo, a ye a fo ko, ulaika humul fasiquna, wolu lemu faasikoo ti. Faasikoo wo le moo ti, meŋ fintita Ala la yaamaroo koto, a maŋ soŋ bula la Ala noo. I la ɲiŋ junube kuubaa ɲiŋ ke wo saabu la. Illa alladina, fo moolu de, tabu, mennu tuubita, min ba'di dhalika, i la wo tuumiroo koolaa, wa aslahu, i la baaroolu beteyandi. Saayiŋ i ko niŋ mennu tuubita, fo i la seedeyaa le ɲanta muta la baŋ, fo duŋ wolu te ke la faasikoo ti baŋ? Lonnaalu waaliita jee, doolu ko niŋ a tuubita a la seedeyaa si muta le. Doolu ko hani, hani niŋ a tuubita a la seedeyaa te muta la, bari a be coodaroo la meŋ na, wo le mu damiiri labaŋo ti, ka a fo ko a maŋ ke faasikoo ti saayiŋ bayiri a tuubita. Doolu ye a fasari wo le ɲaama. Fa inna Allaha, Ala de, ghafurun, kafarilaa le mu a ti, i la wo moolu tuumoo la, rahimun, hinantuŋo le fanaŋ mu a ti. Waatoo meŋ a ɲiŋ damandamee fee fo i ye tuubi, aniŋ ka bo i la faasikiyaa kono. A ko, walladina, moolu mennu ye a loŋ ko, yarmuna azwajahum, i ka i la musoolu tuumi, ka a fo ko i la musoolu ye jeenoo ke le, walam yakun lahum shuhada, aduŋ i maŋ seedoo soto meŋ ye seedeyandiroo ke i la musoolu kaŋ ka a fo ko i ye jeenoo ke le, illa anfusahum, fo i faŋolu doroŋ. A ko wo loota sahaaba jamaa la, doolu ko a loota Hilal bun Umayya la. Hilal bun Umayya, ate, i ko a taata saatee kono, a naata suutoo, a ye kewo je a niŋ a la musoo be kafuriŋ. Somandaa a taata kiilaa kaŋ, a ko a ye ko kiilaa, a ko a ye ko muŋ ne mu moo la kuwo ti, meŋ ye a loŋ a ye moo tara a niŋ a la musoo be kafuriŋ? A ko a ye ko niŋ a diyaamuta, ali ka a ye seede naanoo samba naŋ, niŋ a maŋ a samba naŋ, ali ye a busa. A ko a ye ko, niŋ a ye i dayi, ali ye i kuubaa. Saayiŋ a ye wo fo, wo koolaa, ɲiŋ aaya doo naata jii, meŋ mu ayatul li'an. Ala ko walladina, moolu mennu ye a loŋ ko, yarmuna azwajahum, i ka i la musoolu tuumi, ka a fo mu jeenelaalu ti, i ye i je jeenoo la le. Walam yakun lahum shuhada, bari i maŋ seede soto meŋ be seedeyaa la musoolu kaŋ ka a fo i ye jeenoo ke, illa anfusuhum, fo i faŋolu doroŋ. A ko wo keta sahaaba jamaa le mennu ye wo ke. Fa shahadatu ahadihim, wolu moo kiliŋ na seedeyaa, arba'a shahadat, wo le mu seedeyaa fula, wo le mu a ye kali Ala la siiɲaa naani. Billahi, Ala la, innahu, ko ate de, lamina sadiqin. A be tooɲaa la, ka a fo a ye a la musoo tuumi meŋ na, a ɲaa la a je a be jeenoo la. Wal khamisat, a la kali luulunjaŋo, a si kali ɲiŋ na ko anna la'natallahi, ka a fo ko Ala la dankoo alayhi, a be a kaŋ, in kana minal kadibin, niŋ a tara a be faniyaa la a ɲaama de. Woto Ala la dankoo si boyi a kaŋ. Wa yadra'u, musoo fanaŋ, a si ɲorindiroo ke, anha, a faŋo bala, al adhab, jeenoo kontoo. I ka haddoo meŋ, naanee meŋ ka a landi jeenelaa kaŋ, wo lemu ka a kurrabuŋ, a fanaŋ si wo ɲorindi a faŋ bala, an tashhadu, puru a fanaŋ ye kali, a ye seedeyaaroo ke, arba'a shahadatin, seedeyaari naani la, wo lemu kali naani ti, billahi, Ala la, innahu, ko ɲiŋ kewo de, laminal kadibin, a be faniyaa la, a maŋ a je jeenoo la ka a tuumi. A fanaŋ si kali Ala la siiɲaa naani, ka a fo ko n keemaa, a maŋ n je jeenoo la, a ye n tuumi le. Wal khamisat, a la kali luulunjaŋo, a si kali ɲiŋ na ko, anna ghadaballahi alayha. Ka a fo ko a ma Ala la jusuboo ye boyi n kaŋ, in kana minas sadiqin. Niŋ a tara a be tooɲaa la, a ɲaa ye n je le n be jeenoo la. Kabiriŋ kiilaa ye a foloo ke wo la, a ye kali sii dulaa naani, janniŋ luulunjaŋo, kiilaa ko a ye ko, duniyaa yankankatoo wo le fisamanteyaata, wo le sooneyaata, ka tambi alkiyaama yankankatoo la. Niŋ a tara ko i ɲaa maŋ a je, i si moroŋ hani i be i lifa la, tuumiroo yaroo, wo le fisaata. Kewo ɲiŋ, a naata luulunjaŋ ke ko a ɲaa ye a je le, anduŋ a be tooɲaa la. Musoo fanaŋ, a ye kali, kali luulunjaŋo, i ye a faa, i ye a jakandi, i ye a silandi. A ko a te a la moolu malundi la. Riwaaya doo, a ko ate te a la moolu malundi la. A ye luulunjaŋo fo ko Ala la jusu boo alamaa ye laa a kaŋ. Kiilaa ko i ye ko Ala be seedeyaariŋ ne ko ali moo fuloo kono, kiliŋ ne be faniyaa la. A naata mankutoolu fo i ye, a ko i ye ko niŋ deenaanoo naata ɲiŋ mankutoo la, i si a loŋ ko i ye meŋ tuumi, wo le diŋo mu. Doolu ko a naata wo mankutoolu la, fo labaŋo kiilaa ko niŋ a tara Ala la kitaaboo nte nuŋ, nte nuŋ be kuu ke la, bi maanaa m be ɲiŋ kewo kuru la buruŋ na. Muŋ ne ye a tinna a ye musoo teemeŋ. Bee sabatita hadiisoolu kono, Allahu a'lam. Jaaje. ولولا فضل الله, Ala ko niŋ a tuma Ala la fisamanteyaa, عليكم, wo le maŋ tara ali kaŋ, ورحمته, aniŋ a la neemoo, وأن الله, ko Ala, تواب, tuubi mutalaa le mu a ti, moo meŋ tuubita ali kono, حكيم, aniŋ kiitiitoo bennaa le fanaŋ mu a ti, kiitiitoo bennaa le mu a ti. A ko, إن الذين, moolu mennu ye a loŋ ko, جاءوا, i ye naatindiroo ke, بالإفك, faniyaa kuma baa la, i ye Ayisa, i ye a tuumi faniyaa la, muumunoolu baama, i ye a kalifi, عصبة, i jamaa le, منكم, ali kono, muumunoolu kono, i ko Hassan bun Sabit, aniŋ Abdullahi bun Abi Ubay, aniŋ Mastah, aniŋ Hamnat bintu Jahsi, ɲinnu bee be wo moolu kono le. لا تحسبوه, ali kana wo jiki, alitolu muumunoolu, شرا لكم, ka a fo ko wo mu ali ye kooroo le ti. بل, wo meŋ jete, هو خير لكم, wo le mu ali ye kayiroo ti, Ala be ali joo la a la le, anduŋ a be bankendiroo ke la Ayisa la seneyaa la le, moolu mennu naata a fee. Ɲiŋ hadiisoo ye a fiila Ayisa la kuwo to, a ko n tarata n niŋ kiilaa baa keloo la, waatoo meŋ koolaa Ala ye hijaaboo jindi naŋ musoolu la, ɲiŋ niqaaboo jiita naŋ, ففرغ منها, a ko kiilaa a pareeta keloo la, a ye keloo ke fo keloo banta, a naata muluŋ ka taa Madiina. Ɲiŋ hadiisoo, Ayisa biriŋ a ye a riwaaya ko, komeŋ kiilaa ɲiŋ be a la aadoolu to, niŋ a lafita ka taa keloo la waraŋ taamoo, a ka qur'a le ke, qur'a wo le mu a ye alikuuroo ke. Niŋ a ye alikuuroo ke a la musoolu teema, niŋ a ye moo meŋ too fintita, a niŋ wo le ka taa. A ko saayiŋ ɲiŋ keloo, kabiriŋ a ye alikuuroo ke, nte Ayisa le too fintita, a naata, n niŋ a taata. Kabiriŋ waatoo meŋ kiilaa keloo ke fo a banta, wo tumoo hijaaboo jiita le, a naata naa kankulaaroo ke ko ɲiŋ suutoo m bi taa le. A ko n taata, a ko ŋa n na kuwolu ke, n taata n na selenkaŋ feŋo kaŋ, a ko n naata n kaŋo moomoo, n maŋ n na kantotaa je. Kantotaa meŋ ka tara kaŋo to fo keenoo loŋ fo muneŋ. A ko n maŋ a je, a filita n ma. A ko n naata muru puru ka wo le ɲini. Saayiŋ, moolu naata mennu ka n na suwo samba, n na ɲankomoo samba. I ye ɲankomoo tara jee, wo tumoo seleraŋo le ka tara ɲankomoo kaŋ, musoolu ka tara wo le kono. Kabiriŋ itolu naata, anduŋ musoolu feeyaata le wo waatoo, i naata ɲankomoo samba wo le ɲaama, i ye a miira ko nte Ayisa be jee. Wo ye a tara Ayisa maŋ tara jee. Itolu taata wo le ɲaama. A ko waatoo musoolu be feeyaariŋ ne, i buka wara. A ko kabiriŋ wo keta, n naata n na kantotaa je, itolu la taariŋ koolaa, a ko n naata sii, n murunta n na dinkiraa to, ŋa a tara i taata. Ŋa a miira ko niŋ i maŋ je i be muruŋ na naŋ n kamma le. A ko n be siiriŋ jee doroŋ, siinooriŋo ye n taa. A ko kabiriŋ siinoo ye n taa, waatoo Safwaan ɲiŋ, ate, a ka tara kelelaalu kooma le, kaatu kiilaa sallallahu alaihi wasallam a la kee fatimbaalu, wolu ka tara kelelaalu kooma le, ka a juubee fo moo doo be fiti la naŋ meŋ ye kaŋ. Ate taata wo la, kabiriŋ a be taa kaŋ, a naata n na Ayisa je wo ɲaama. A ko kabiriŋ a ye n je doroŋ, a ye fiŋo je, a naata a maafaŋ, a ye n tara n be siinoo la jee. Kabiriŋ a ye n je, a ye n loŋ, kaatu a ka n je le nuŋ janniŋ hijaaboo ka naa. A ko a naata a fo ko, "Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un." Kabiriŋ a ye wo fo doroŋ, a ko a la wo fo wo le n kuni n barata. A ko biriŋ a ye wo fo, a naata, ŋa n ɲaadaa muuri n na jelibaaboo la. A ko kabiriŋ ŋa a muuri, a ko wallahi a maŋ diyaamu n ye. Hani diyaamu kiliŋ maŋ a moyi meŋ fintita a daa kono, niŋ a maŋ ke a la fooroo ti ko, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. A ko a ye a la beeyaŋo ɲiŋ siŋo lipa pour ka a ɲoyindi. A ko a naata a ye n selendi beeyaŋo ɲiŋ kaŋ, bari a maŋ ke ko a ye a maa la, beeyaŋo ɲoyita le, n naata n selita jee. Kabiriŋ n selita a kaŋ, a naata a ye suwo daamuta, a naata fo n futata kele ɲaama. A ko moolu naata halaki wo kuwo la mennu halakita. Wo le Abdullahi bun Ubay ti ko, Sahihayni ye ɲiŋ hadiisoo fiila wolu to. Abdullahi bun Ubay aniŋ moo doolu, wolu taata i ferete ka a fo ɲoo ye ko, ali a juubee ko ali la annabiyomoo bii, a la musoo niŋ a la kambaanoo naata. Bi maana, i ye tuluŋo le ke naŋ, a ye a samba naŋ. Kabiriŋ i ye wo fo, Ala ko li kulli mri'in minhum, moo kiliŋ wo kiliŋ ɲiŋ moolu kono mennu ye a loŋ i ye ɲiŋ tuumiroo ke, ma kasabat, i ye meŋ baara i be wo le tara la, minal ismi, ka bo junuboolu to. Walladi, moo meŋ ye a loŋ ko, tawalla kibrahu minhum, a ko doolu ko meŋ ye ɲiŋ kuwo ɲiŋ kumaasi kono, waraŋ meŋ ye a faŋ wara ka kuwo ɲiŋ janjandi, wo le mu Abdullahi bun Ubay ti, a ko lahu adabun, yankankatoo be a ye de, azim, meŋ be warariŋ dimbaa la. Wo le ye a tinna, lonnaalu ko a taata le janniŋ a be faa la a finkita, Ala ko muŋ na, Ayisa ko muŋ na yankankati le be jee meŋ tambita yefoo ɲaa, i kana feŋ. A ko, lawla, niŋ a tuma nuŋ, i tuma la meŋ na, sami'tumuhu, alitolu muuminoolu ali ye a moyi, wa zanna al mu'minuna, muuminoolu ye i miira, wal mu'minati, aniŋ muumina musoolu, bi anfusihim, i ye i miira i faŋolu la, bi anfusihim, i faŋolu la khayran, i ye kayiroo miira i faŋolu ye, wa qalu, i ko, hadha ifkun mubin. Ɲiŋ mu faniyaa le ti meŋ be koyiriŋ. A ko ɲiŋ aayoo, lonnaa doolu ko a jiita Abu Ayyuba le kaŋ. Kabiriŋ a naata, a ko Ummu Ayyuba ye ko, muŋ na Ummu Ayyuba, ɲiŋ la ɲiŋ kumoo mu faniyaa le ti. Muŋ na ite be soŋ na le i niŋ wandi kee ye kafu baŋ? A ko a ye ko ŋa n kali Ala, a ko a ye ko ŋa tankoo ɲiniŋ Ala la, muŋ ne be n duŋ na wo la, n niŋ wandi kee ye kafu. A ko a ye ko a ye sala fisamanteyaa tete. Wo be soŋ na ɲaadii a niŋ wandi kee ye kafu? A ko a ye ko ɲiŋ mu faniyaa le. Ɲiŋ kaayeŋ be faniyaa la, i naata moolu be i ɲaa la tiibula baa, naata i ye kuriyaa ke noo i te haaɲi. Bari i naata moolu be i ɲaa. A ko, wa qalu, i ko, hadha ifkun mubin, ɲiŋ mu faniyaa le ti meŋ be koyiriŋ. Lawla, niŋ a tuma nuŋ, ja'u, i ye naatindiroo ke, alayhi, i la ɲiŋ tuumiroo kaŋ, bi arba'ati shuhada, seede naani na ka a fo ko i ye Ayisa je le a be jeenoo la. Fa idh lam ya'tu, Ala ko waatoo meŋ i maŋ naatindiroo ke, bi shuhada'i, seedoolu la, fa ulaika, wo moolu, indallahi, Ala bala, humul kadhibuna, wolu le mu faniyaa foolaalu ti, kaatu niŋ a tara i be tooɲaa la, i be seedoo samba la naŋ. Walawla fadlullahi alaykum, niŋ a tara Ala la fisamanteyaa maŋ tara ali kaŋ nuŋ, wa rahmatuhu, aniŋ a la neemoo, fi dunya, duniyaa kono, wal akhirati, aniŋ alkiyaama looluŋo, lamassakum, denna a si ali soto, fima afadtum, feŋ to, ali dunta meŋ kono, ali ye kumoolu fo meŋ to, ka tuumiroolu ke jee, ka miira kumoolu fo jee, fihi, wo kuwo to, adhabun azim, dennu yankankati baa si ali soto alkiyaama looluŋ. Idh, tuma la meŋ, talqawnahu bi alsinatikum, ali ka fooroo ke ali neŋolu la, ali doolu be a fo la doolu ye, ɲiŋ ne be keriŋ, ali be a kumoo ɲiŋ seyinkaŋ na, wa taquluna, ali ka fooroo ke, bi afwahikum, ali daalu la, ma laysa lakum bihi ilmun, londii maŋ tara ali bulu daameŋ. Wa tahsabunahu hayyinan, alitolu ye a miira wo feeyaata le, junube te jee, wa huwa, wo de, indallahi, Ala bala, azimun, a warata le, kaatu junube kuu baa le mu, pour ka musilimoo tuumi feŋ na a maŋ meŋ baara. Walawla, niŋ a tuma nuŋ, idh, tuma la meŋ na, sami'tumuhu, ali ye wo kumoo moyi, qultum, ali ko, ma yakunu lana, ɲiŋ te daa la ntolu ye, an natakallama bihadha, pour ŋa diyaamu ɲiŋ kuwo la. Subhanaka, seneyaa be ite Mansoo, hadha buhtanun, ɲiŋ mu faniyaa fiŋo le ti, azim, meŋ be warariŋ. Ya'idukumullahu, Ala ka ali kawandi le, a ka ali fatandi, an ta'udu limithlihi, pour ali ye muru ɲiŋ ɲoŋo la, pour ka ɲiŋ siifaa ke, ka kiilaa la musoolu taa, musu senuŋolu, ka i tuumi niŋ jeenoo la. Abadan, ali kana muru wo kaŋ koteke. In kuntum mu'minin, sarti niŋ a tara ali be ke la muuminoolu ti. Wa yubayyinu Allahu lakum, Ala ka koyindiroo ke ali ye, al ayati, a la daliiloolu la mennu be koyiriŋ, yaamaroo to aniŋ fatandiroo. Wallahu Ala alimun, a be londiŋ ne, a ka ali yaamari meŋ na, aniŋ a ka ali fatandi meŋ na, hakimun, anduŋ kiitii to bennaa le mu a ti fanaŋ. Inna alladina, moolu mennu ye a loŋ ko, yuhibbuna, i ka lafi, an tashi alfahishata, puru ka kuu kuruŋo janjandi neŋolu la, fi alladina amanu, muuminoolu kono, ka a sembendi i kaŋ, ka i tuumi junube kuwo la, i maŋ meŋ baara, ko i ye Ayisa tuumi ɲaameŋ, lahum, a be wo moolu ye, adabun, yankankatoo, alimun, meŋ be dimindiŋ. Fi duniya, duniyaa kono jaŋ, wo le mu ka i busa i la tuumiroo busoo la, busaɲaadaa tansewo, wal akhirati, anduŋ alkiyaama fanaŋ i be i jani la yankankatoo la, dimbaa yankankatoo la. Wallahu Ala, ya'lamu, wo be londiŋ ne, a be londiŋ ne, wa antum, alitolu, la ta'lamun, ali maŋ a loŋ, ali maŋ a loŋ. Walawla fadlullahi, niŋ a tara Ala la fisamanteyaa, alaykum, wo le maŋ tara ali kaŋ, alitolu moo jamaalu mennu ye Ayisa tuumi nuŋ, wa rahmatuhu, aniŋ a la neemoo, wa anna Allaha, ko Ala, ra'ufun, balafaalaa le mu a ti, rahimun, anduŋ hinantuŋo le fanaŋ mu a ti. Ɲiŋ aayoo, ɲiŋ kumakaŋo, n Ayisa ye hadiisoo fiila jee. A ko kabiriŋ itolu naata, ate taata a be saasaariŋ kari muumee, ye a loŋ ɲiŋ kuwo be fo kaŋ, ate buka a kalamuta. Fo Ummu Mastah, Ummu Mastah, a naata a yaa, a niŋ a ka finti kenoo kono. Wo tumoo, niŋ i ka finti kenoo kono, musoolu, suutoo le i ka finti, puru moolu kana i je. I be wo fintoo la, ate maŋ kendeyaa baake, aniŋ Ummu Mastah ɲiŋ, wo musoo ɲiŋ, puru a ye taa dandaŋ kenoo to, wo ye a dimmaa danka. Kabiriŋ a ye a dimmaa danka, a ko a ye ko, i ka ɲiŋ kuma jawu baa fo i faŋo diŋo ye. A ko a ye ko i maamoyi n diŋo ka bo ɲiŋ fo. A ko a ye ko, i ka ite le tuumi. A naata kissa ɲiŋ bee taa a bee seyiŋ kaŋ n Ayisa ye. N Ayisa ko kabiriŋ a ye ɲiŋ fo a la saasaa lafaata koteke. I ye a je. A mununta naŋ, a ɲaa buka jiyo muta noo, ka kumboo, fo fanoo keta a be kumboo la. Kabiriŋ fanoo keta, a ko kiilaa ye ko, n lafita i ye n bula ŋa taa n faamaa yaa aniŋ n baamaa. Haa, kiilaa naata yamfa a ye, a taata a baamaa yaa. A ko bari, a ka balafaa meŋ je kiilaa la, niŋ a saasaata, a maŋ wo je a la. Ɲiŋ a ka naa doroŋ a fo a ye ko, kayfa tikum, kayfa tikum. A fo a ye ko, i be ɲaadii le, a banta a ye taa. I ye a je. Kabiriŋ a taata a baamaa niŋ a faamaa yaa, a ye a baamaa tara jee, a ye a faamaa tara, wo be karaŋo la santo, a baamaa ɲininkaa, a ko a ye ko, muŋ ne ka fo saatee kono? A baamaa naata a fo a ye ko, Ayisa, a ko a ye ko, i faŋ dahandi, a ko a ye ko, kana feŋolu koleyandi i faŋo bulu, i faŋ dahandi. A ko a ye ko, musoo te keeriŋ meŋ ye a loŋ ko Ala ye a kanundi a keemaa la, fo moolu si soto, anduŋ a ye siinaalu soto, fo moolu si kumoo fo i maarii ye. A ko a ye ko ɲiŋ feyandi i faŋ kaŋ, kana ɲiŋ warandi i faŋ kaŋ. A waatoo, biriŋ a baamaa ye wo fo a ye, a kumboota, a ko yaa Rabbi, ɲiŋ kumoo mu tooɲaa le ti, ɲiŋ ka fo le. I maŋ a je n baamaa ye meŋ fo. Wo tumoo, Abubakar Siddiq, a naata jii naŋ, a ko a ye ko, muŋ ne be keeriŋ? A ko a ye ko, Ayisa, a ye a moyi le meŋ ka fo, a ka wo le kumboo. A ko Abubakar fanaŋ maŋ a faŋ muta noo, a kumboota. A ko a ye ko, i be muruŋ ne i keemaa yaa. I ti naa jaŋ de, i be muruŋ ne i taa sii i keemaa yaa. Wo tumoo, a naata a murundi kiilaa kaŋ. Kiilaa naata, a ko a baamaa niŋ a faamaa naata a yaa, aniŋ i bee be kumboo la. Kiilaa naata, a ko n Ayisa, a ko naam. A ko a ye ko niŋ a tuma nuŋ, i ye kuu kuruŋ ke le, i faŋ seyi Ala ma, Ala be i la tuuboo muta la i ye. A ko, kabiriŋ a ye a ɲininkaa, Ayisa ko, n ko n faamaa ye ko n faamaa, kiilaa jaabi n ye baŋ? A ko a ye ko m be a loŋ m be muŋ ne fo la. A ko n ko n baamaa ye a jaabi n ye baŋ? A ko a ye ko m be a loŋ m be muŋ ne fo la. A ko ŋa miira, a ko a ye ko wallahi, niŋ n ko ali ye ko m maŋ a ke, anduŋ Ala be seedeyaariŋ ne ko m maŋ a ke, ali te laa la n na ko m maŋ a ke. Niŋ n ko ali ye duŋ ŋa a ke le, Ala ye a loŋ ne ko m maŋ a ke, ali te laa la n na ka a fo ko m maŋ a ke le. Bari nte si meŋ fo ali ye, fo Yusufu faamaa, a ko a ɲinata Yakuba too la, a ko fo Yusufu faamaa la kumakaŋo, sabran jamilan, wallahu almusta'an ala ma tasifun. A ko n si wo doroŋ ne fo noo ali ye. Kabiriŋ wo kuwo keta, a naata muru wo le ɲaama, a niŋ a baamaa niŋ a faamaa, i be kumboo la, fo luŋ doo sotota kiilaa naata a kaŋ, a ko a ye ko, n Ayisa, a ko a ye ko sewo, sewo, a ko a ye ko Ala ye i la koodindiroo aayoo ɲiŋ, Ala ye a jindi naŋ. Kumoo le mu Ala ko, at-tayyibatu lit-tayyibin, wat-tayyibuna lit-tayyibat, ulaika mubarra'un mimma yaqulun. Kabiriŋ Ala ye ɲiŋ aayoo jindi naŋ, kiilaa naata a kaŋ, a ko a ye ko sewo, sewo. Wo tuma la, a ko, a faamaa niŋ a baamaa ko a ye ko wuli i ye kiilaa sumbu. A ko i ye ko wallahi n maŋ taa wuli niŋ n si kiilaa tentu, m be meŋ tentu la, wo le mu Ala ti meŋ ye n kanandi. meŋ ye n seneyandi ɲiŋ. A ko ŋa a loŋ ne ko Ala be n seedeyandi la jee le, bari ŋa a miira nuŋ a be kiilaa siibondi la le. Bari ko Ala la Alkuraana aayoo si jii nte Ayisa la kuwo la meŋ be karaŋ na fo janniŋ alkiyaamaa loodoo, n maŋ wo miira. Nte la, n na kuwo dooyaata le pour ŋa wo miira. Juubee, wo le ye a tinna ɲiŋ kissa ɲiŋ, kissa baa le mu. Inshallah, sooma le kissa ɲiŋ labaŋ na. وصلى الله على نبينا محمد وسلم تسليما كثيرا.